My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching Be My Favorite episode 5. I'm still on my new setup, still playing around, as I did in the last episode we watched on this. So on YouTube, you have probably seen a little bit of the old setup, a little bit of the new setup, because if you don't know, I bulk record on the weekends. And then I edit kind of the weekend after, and then I upload. So that's why there is a huge delay in some of the series, and why I don't like to watch series that are actually airing, because people are like, where is this episode? Where is this episode? When are you going to react to this? And I'm like, chill. I've explained this a gazillion million time. I do have a full-time job. So far. It's gonna change in March. Not by my own. Not that I wanted it to, but you know, the economy is the economy. And everybody is getting unemployed. Even I. Which sucks. But hopefully I might find a new job, or we might take this YouTube thing to the next level and start a second channel that I can actually monetize in a different way than this one is. But that's a whole different thing. Anyway, that is why there is a delay, and that's why you, for the next week or so, will see both the new setup and the old setup. So crappy, if you compare crappy video, crappy me or good me, where you can actually see color. I am still, because I watch myself on the screen where I record, and I'm still not used to it being the correct colors, not me being super white. Now I am white. Let's face it, I'm still very white. I am see-through. That is my color. That is what I'm being dubbed by friends and family. They're like, you're not even white. You're see-through. That's a whole different level. I'm like, okay, yeah. So someone said I was more blue than white, but that's a whole different thing. Anyway, yeah. So I'm still not used to seeing my real hair color or my real eye color and all of that, but we will get used to it. But if I'm looking all over the place because I don't know where to look, because the camera is like slightly to the side there, and it apparently has focus on. Why does it have focus on? I thought I had said it locked the focus. Okay, we're just gonna live with that because I don't want to mess around with it, but apparently it has autofocus on. I'm sorry about that. I'm gonna see if I can fix it to the next reaction. So yeah, if I'm looking all over the place, that is why. Anyway, Be My Favorite, episode 3. No, 4, 5. See? I'm all over the place. So last episode, Archie seemed to take a lot of interest in Pun. I think it's pronounced Pun, right? And Ashi, which sounds Japanese and not Thai, but that's a whole different thing. Anyway, so yeah, Ashi asked Pun to drive him home a few times, and Pun got a new helmet. But at the end, there was something about they were having like dinner or something or breakfast, and Ashi said something about, you know, yeah, his manager not handling his personal affairs or something like that. And all of a sudden, Pan just felt like he had intruded and went home and talked to his mom and his brother. And then Ashi showed up at the very, very, very end. So I guess we're just gonna have to dive in and see where we're heading. And I will talk afterwards. Yeah, your two worlds colliding. But he started to realize that he had a crush on a celebrity and maybe not knew him as a person, I think. พี่ต้องไปฟิตเนสนะสิเพื่อเตรียมร่างกายเพื่อไปออดิชั่นหนังพี่ขอตัวก่อนนะฝากลาคุณแม่ด้วยได้ครับ
แม่พี่ชี้จะกลับบ้านแล้วนะ พี่กลับก่อนนะไปครับผมสวัสดีครับ Pai is just unbothered. So he has a car that he drives. So why isn't he driving himself ไม่เป็นไร to? ครับ แม่เต็มใจเลี้ยงครับ Why isn't he driving himself to ไม่เป็น the ไรครับ set แม่ if เต็ม he ใจเลี้ยง has จริง his ๆ own car? ครอบครัวปันนี่น่ารักจังเลยเนาะขนาดพ่อแม่พี่ยังไม่เคยรู้เลย ว่าเขาเป็นคนแบบไหนหรือว่ารักกันได้ยังไง เรื่องนั้นปันก็ไม่รู้เหมือนกันครับ พ่อแม่ปันก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนั้น แต่พี่อาชิไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อย่างน้อยเนี่ยพี่อาชิยังมีปันอีกคนนึงนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พี่อาชิครับ ขอบใจนะ Mm-hmm. ว่าแต่พี่อาชิรู้ได้ยังไงครับ ว่าร้านปันอยู่ที่ไหน Google ไง นะครับ Yeah, he can พี่ขอบ search ใจปันทุกเรื่อง online เลยนะ probably, พี่ you ไม่ know. อยากให้ปันคิดมาก ปันเป็นน้องคนหนึ่งที่พี่ไว้ใจเลยนะ ครับ พรุ่งนี้เจอกันที่ทะเล ครับพี่ขับรถดีๆนะครับ Are they going to the beach? บ๊ายบายครับ เป็นแค่พี่น้องเองเหรอ ท่านนี่คือการเดินทางครั้งสุดท้าย และนี่คือเกาะสุดท้ายของผมกับคุณชาย ชาติหน้าฉันใด ขอให้เราสองคนพบรักกันในเวลาที่เหมาะสม ชาตินี้ผมกองทัพรักคุณชายประวัติศักดิ์สุดหัวใจ นี่กูคิดอะไรของกูเนี่ย ไอ้ปัน What are you อุ่น doing? จังเลย อยู่ต่อนานๆเลยได้ไหมครับ ถ่ายเลย ไม่ต้องซ้อมละกล้อง and action พี่ชี้โอ้พี่ชี้เป็นไรเปล่าครับ พี่เป็นไรมากพี่ชี้หน้าเจ็บข้อเท้าครับบันประคองชี้ขึ้นหลังกู ครับพ่อ ค่อยๆนะ โอ้ย ระวัง ค่อยนะค่อย หมอที่นี่ว่าไงบ้างครับ ๆไม่เป็นไรมากหรอก ก็เหมือนกับหมอที่คลินิกนู้นบอกนั่นแหละ พี่หวานครับ เดี๋ยวผมขอไปห้องน้ำก่อนนะครับ ได้จ้ะ เดี๋ยวปันไปเป็นเพื่อนครับ มาหนึ่งสองครับ ค่อยๆครับค่อย พี่ว่าปันเนี่ย มันวุ่นวายกับอาชีพมากเกินไปแล้วนะ แต่คนที่วิ่งหายไอ้ชีคนแรกอ่ะ ก็เจ้าปันนะพี่ Mm-hmm. ยังจะว่าน้องมันอีก คนทำงานวงการบันเทิงอย่างพวกเราเนี่ยนะ บางทีต้องการพื้นที่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งยากวุ่นวายมากนักหรอก ถ้าไอ้ชีมันไม่ชอบอ่ะ เดี๋ยวมันก็พูดเองแหละพี่ Yeah. พี่หวานก็รู้จักนิสัยมันดี มันไม่ใช่คนที่จะเปิดใจให้กับใครง่าย If she doesn't like it, he แต่หมอ could นิ่ง tell เนี่ย him นิ่ง himself. สมชื่อเลยเนาะ ดูเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยอะ ๆ ใช่ครับ ไ
ไม่เคยสนใจความรู้สึกคนอื่นบ้างเลย ใคร You mean he doesn't care about your feelings? ก็ That's ก็ไอ้ different, เชี่ย dude. พรุ่งนี้เช้าเนี่ย พี่ต้องพาเมืองไปทำงานต่างจังหวัดด้วยอะแล้วแบบเนี้ยใครจะดูแลอาชีอะหรือว่าเธอไปทำงานเอง พี่สัญญาผมแล้วนะพี่ว่าพี่จะไปดูแลผม ก็อาชีเจ็บอยู่แบบเนี้ยจะทำยังไง ใครจะดูแล พี่ไปดูแลเมืองเถอะครับ ผมดูแลตัวเองได้ ไม่ได้หรอก แล้วถ้าเกิดเธออะใช้ข้อเท้าเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันหายยากนะ ก็ให้ปันดูแลไงพี่ ปันอะเข้านอกออกในที่นี่ตลอด ไม่ได้หรอก ปันเป็นคนนอก แล้วจะให้คลุกอยู่กับอาชีทั้งวันแบบนี้ได้ยังไง ใครเห็นเข้ามันไม่ดี ปันขอโทษครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ปันขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ Hmm. ผมขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวมาเคลียร์ ปันเดี๋ยวก่อน ไอ้ปันหยุดก่อน พ่อเมือง มีอะไรหรือเปล่าครับ กูเข้าใจว่ามึงน้อยใจ เปล่าหรอกครับ ที่พี่หวานพูดมันนั่นคือความจริง บางที ปันอาจจะลืมตัวไปครับ กูถามมึงแบบจริงจังนะเว้ย มึงรู้สึกยังไงกับไอ้อาชิ รู้สึกเหมือนเดิมครับ รักยังไง ก็ยังรักอย่างนั้น รักมาตลอด 9 ปี เราก็จะรักตลอดไปครับ มึงมั่นใจในสิ่งที่มึงพูดนะ มึงอย่าเอาความรักมาเป็นเรื่องล้อเล่น Mm-hmm. แล้วพ่อยังไม่เห็นความจริงใจของปันอีกเหรอครับ สิ่งที่ปันพยายามทำมาตลอด มันทำให้ปันเป็นได้แค่เพียงคนนอกเท่านั้น แค่นี้มึงก็ถอดใจแล้วเหรอวะ คือปันไม่ได้ถอดใจนะครับ ปันยังรักพี่อาชีเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน แต่ปันควรจะรู้ว่า ปันอยู่ในสถานะอะไรครับ ในเมื่อมึงไม่ยอมถอดใจ กูก็จะสั่งให้มึงสู้ต่อไป สู้จนกว่าจะได้อาชีมาครอง แล้วถ้ามึงมีอะไรกูช่วยมึงก็บอกกูละกัน จริงเหรอครับพ่อเมือง คนอย่างไอ้เมืองอะพูดคำไหนคำนั้นเว้ย He's been your biggest supporter. ขอบคุณพ่อมากเลยนะครับ เฮ้ยใจเย็น คนที่มึงควรกอดอะไอ้ชี้นุ่นไม่ใช่กู เดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจกูผิดหมด ครับ You gain a really good friend. แต่พี่หวานคงไม่ได้คิดแบบพ่ออะ เรื่องนั้นอะมึงก็ต้องใช้ความกล้าของมึง กูก็ได้แค่คอยช่วยกระทุงให้อะถ้ากูเข้าข้างมึงอะเดี๋ยวพี่หวานก็หาว่ากูถือห่างมึงอีก ปันเข้าใจครับ เธอเนี่ยต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะ ห้ามบอกใครเลยนะว่าเธอเป็นคนดูแลอาชีพ Mm-hmm. เข้าใจไหม ได้ครับพี่หวาน และทำอะไรเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลัง อย่าประมาทนะ เพราะว่าชื่อเสียงของอาชีเนี่ยอยู่ในกำมือเธอแล้วนะ Mm-hmm. ครับพี่หวาน ปันต้องขอโทษพี่หวานด้วยนะครับ ที่ทำให้พี่ไม่สบายใจมาโดยตลอดอะปันขอบอกตรงๆนะครับ ปันชอบพี่อาชีครับ Mm. ชอบตั้งแต่พี่อาชียังไม่เข้าวงการเลยครับ ปันอยากจะขอโอกาสพี่หวาน ให้ปันพิสูจน์ตัวเองสักครั้งนะครับ ได้ ฉันจะยอมให้เธอพิสูจน์ตัวเอง ให้เธอดูแลอาชีให้ดี ถ้าเธอทำได้ดีในครั้งนี้นะ ฉันจะยอมเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ได้ครับพี่หวาน พี่หวานไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ปันเอาชีวิตของไอ้ปันเป็นประกันเลยครับผม เล่นใหญ่แล้วนะมึง เบาๆก็ได้ Well, นี่ เธอรับปากฉันแล้วนะ ครับพี่หวาน เดี๋ยวพี่ต้องรับสายนี้ก่อนนะ เอาใหญ่เลยนะมึง but yeah, he again said that I have You're liked coming him up, Paul. since before he entered entertainment.
industry. คุณพ่อเมืองมากเลยนะครับ So they went to the ขอบคุณ same ขอบคุณ school เลยกัน or something like มึงอะ that. ก็ดูแลอาชีให้ดี I don't know มึง how อย่าปาก well ไปห they วังเลยได้ knew ละ each other, but ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายครับผม แล้วก็อย่าทำอะไรบุมบามล่ะ ไอ้อาชีอะยังสด ยังซิง mhm. อยู่ ป้าพ่อเมือง ปันก็ยังสดยังซิงอยู่นะ กูไม่เชื่อน้ำหน้าของมึงหรอก Oh my god. ถ้ากูกลับ So มา cute แล้วไอ้ชีฟ้องกู กูเอามึงตายแน่ เรื่องนั้นปันไม่รีบหรอกครับ ปันรอให้พี่อาชีพร้อมก่อนดีกว่า พ่อพระเอกของไอ้อาชีกูจะคอยดู ไอตอนที่อยู่ทะเลอะเสียงที่มันดังขึ้น มึงว่าเป็นเสียงอะไรวะ ตอนที่ปันไปช่วยพี่อาชีอ่ะ ปันเห็นเศษประทัดตกอยู่แถวนั้น Mhm. ซื้ออะไรมาตั้งมากมายเนี่ย ก็อาหารแช่แข็งนะครับ เอาไว้อุ่นให้พี่กินตอนหิว ไม่เป็นไร พี่ทำกินเองได้ พี่จะทำได้ยังไง หมอห้ามพี่ใช้มือกับใช้เท้า เดี๋ยวปันขอไปเก็บก่อนนะครับ Yeah, you are on rest for 3 days. Like bed rest. But I guess we're just filming in the sofa because budgeting, probably. I don't know. แล้วนี่ Lighting. พี่กินอะไรหรือยังครับ กินแล้ว พี่ต้มบะหมี่สำเร็จรูปกินอ่ะ หมอห้ามพี่ก็ไม่เชื่อ พี่ก็ไม่รู้ว่าปันจะมาดูแลพี่หรือเปล่าอ่ะ Mhm. ยังไง ปันก็ต้องมาดูแลพี่อาชีอยู่แล้วนะครับ Because he's always taking care of you, or well, because you like him. I know, but เดี๋ยวคืนนี้ปันนอนโซฟานี่แหละครับ พี่อาชินอนในห้องได้เลย มีอะไรก็โทรเรียกปันเลยนะครับ ไม่เอา นอนด้วยกันนี่แหละ จะมานอนโซฟาให้มันลำบากทำไม นอนด้วยกันเลยเหรอเนี่ย yep, ยังไง share a bed. เอาก็เอาวะ You can do it. พี่อาชิจะได้นอนสบายๆไงครับ เตียงพี่ตั้งกว้าง นอน2 คนได้สบายเลย อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ต้องโทรสะกิดก็พอ อย่าตื่นนะมึง ไอ้ปันน้อย อย่าตื่นนะ กูขอร้องนะ ไป่ะ พี่ง่วงนอนละ เชี่ย เร็วสิ ไม่ทันแล้วว่ะ เร็ว Mhm. You can do it. Come on now. You're gonna survive this. I promise. I promise. You're gonna survive it. Or hopefully, at least. You might wake up in an awkward position, but see, he has a bolster. You can do it. ผมขอตัวก่อนนะครับ And the bed is big, so he's like a kid. Are you gonna sit up when you're sleeping or what? I guess so. ฝันดีนะ ครับ ฝันดีครับ พี่ ผมไม่เคย Yeah, you remember that dream and that. Mhm. I know that's why it's awkward for you, but you can do it. Think about something else. He really meant that he wanted to sleep, not do anything else. What? Do?
าน ครับใครวะครับ Yeah, I think he knows that you're not asleep. Seems like Pan at least managed to get out of bed a lot earlier. Nope, okay, never mind. How is he sleeping? I guess that's... No, this is gonna end in catastrophe. ปัน ป่าอย่ามายุ่งกับกูได้ไหมวันหยุดกู Up! ชิบหายแล้ว พี่อาชีเป็นไรป่ะครับ โอ๊ย Ow! แค่เธอหันมาก็จะได้รู้ทุกสิ่งที่ฉันพยายามตลอดมา Years of brotherly love. Reflexes are strong. Morning breath. ผมขอตัวนะครับ Yeah, no romantic moment. Morning breath. ปัน It's a thing. ครับ พาพี่ไปฉี่หน่อย ครับ Breathe through your nose. Close your mouth and breathe through your nose. ปวดท้องเหรอ ครับ Mm. เฮ้ย I mean, he can sit down, people. He doesn't have to stand. He can sit ไม่เป็นไร down. พี่เข้าใจ เดี๋ยวป้าไปรอข้างนอกก่อน พี่จัดการตัวเองได้ ครับ โอเคไหมครับ โอเค ครับ มาเดี๋ยวปันทำข้างนี้ให้ด้วยครับ ข้างนี้ไม่ต้องก็ได้มั้ง ข้างนี้ด้วยครับ จะได้ผ่อนคลายเท่ากัน เดี๋ยวมันเส้นไม่เท่ากัน เดี๋ยวเดินเอียงเยอะเลยนะครับ ปาน ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ เพลินเลยนะ ก็หมอบอกให้ปันนวดขึ้นมาตรงนี้ด้วยครับ เพราะว่าเส้นมันเชื่อมกันครับ มันเชื่อมกัน พี่ชี้ไม่เชื่อหรอครับ Mm. ผมว่าข้างนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับ My god. At least he's pulling a straight face while he's doing that. I think he thinks he's adorable. I mean, ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาจัดการ แต่ว่าปันขอลองทำดูอีกทีดีกว่าครับ เฮ้ย ปัน เป็นไรไหมอ่ะ อย่าเลยครับพี่ชี้เป็นอะไรหรือเปล่าครับ making everything เป็นไงล่ะ worse. เปียกไปหมดแล้วเนี่ย เจ็บไหม ไม่เป็นไรครับ เก็บกวาดเลย Pan, May just man, may man. stop. ไม่ต้องมาละ ครับ Just stop. I don't know if I would have figured out how to manage that mop either, because it didn't look like any mop I have ever seen, but I get the basic idea at least, so you ไป know. ก่อนดิ
And I do know how to cook an egg. Finish an education in. But it's hard to get an education in that. You kind of have to know people to get into this. Yeah, and just learn as an apprentice. And I didn't know anybody in the entertainment industry. Not really, even though I studied theater for 10 years plus. Or they wanted his good arm to be the one that was trying to push him, so they had to change sides. Probably. Because they couldn't have the bad arm trying to push, because that would annoy people more. So that might be why they did that change. ปาน พี่ชี้มีอะไรหรือเปล่าครับ Yeah, he's naked. พี่ปวดฉี่อ่ะ No, he's gonna drop the towel. The amount of compromised position he's been in, he's gonna drop the towel, isn't he? Also, stop looking. Jesus. This is so silly, but I kind of love it. I love this episode because it has like no series in within the หา series. ยดีแล้วครับ แล้วนี่มากันยังไงเนี่ย ขับรถมาครับ ให้ปันเขาขับมาให้ ดีแล้วจะได้ปลอดภัย วันหลังเนี่ย ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย ขับรถนะ ถือว่าพี่ขอร้อง ได้ครับ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของรถด้วยนะครับว่าจะให้ปันขับให้ตลอดหรือเปล่า ก็ถ้าปันไม่ขับเนี่ย พี่ขับเองก็ได้ ข้างในไม่ได้มีแค่พุ่มกับคนเดียวนะ แล้วใครอีกคนนะ เดี๋ยวนายเข้าไปข้างในก็จะรู้เองอาชิ His manager. สู้ๆนะ Why does that seem dishonest? เควินซังมีนักแสดงคนไหนเข้าตาคุณบ้างไหมครับใครได้ Who is that? สวัสดีครับ ผม Is ชิน that ชิ bad? ปิยพิรม สวัสดีครับอาทิซังผมธนาดานะครับ เป็นผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้ และข้างๆผมชื่อคุณเควินซังเป็นนักแสดงหลักของภาพยนตร์เรื่ Oh, องนี้ he's นะค the รับ leading actor. I see. สวัสดีครับ มิสเตอร์เควิน สวัสดีครับ อาชิซัง ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มแคสกันดีกว่า ผมชอบอาชิซังครับ ข้ายอมยกหัวใจมังกรของตระกูลข้าเพื่อแลกกับชีวิตของยูจิโร่ Okay, so that was Be My Favorite episode 5. I really, really, really enjoyed this episode. It was so funny. I mean, is it the best series ever? No. But it has charm. And it doesn't take itself so seriously. And the humor works, even for me, even for my strange humor. It works. I like it. And yeah, I mean, what else can you like ask for? Nothing, not really. So yeah, I really, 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 really enjoyed it. And it's cute, but Pon,
Pun, my dear Pun, maybe don't try and do stuff that you don't know how to do because, yeah. Ah, he's just adorable. He's just so freaking adorable. I don't know what to do with him. I kind of just want to, yeah, I feel so much secondhand embarrassment, but that's kind of what you're supposed to feel because it's supposed to be kind of funny, and it is kind of funny. So, it works. They evoke the emotions they want to evoke, and it doesn't take itself too seriously. And the fact that that actor can do both the stoic version and this just totally adorable version, and they're both very sellable characters, that's amazing. He's a really, really, really good actor because we've seen him in other shows and he's played a completely different type of person. So yeah, he's a really good actor to pull those two off. And that emotional range and the humor he puts into Pun and all of that. I'm just, yeah, that's pretty amazing, to be honest. And I think that is one of the reasons I really like this series, because that is hard. That is so hard to switch from one character to another that are so drastically changed. Now, be it there was a few years between. I mean, we seen him in Don't Say No, we seen him in Remember Me, and now this. But both in Don't Say No and Remember Me, his character was a little bit more stoic, more serious. Okay, in Remember Me, he had his humor moments. So we saw glimpses of that, but it really, really bloomed in this. And yeah, the evolvement of his acting is amazing. But anyway, that was it. I will talk to you next time. Bye!